Ma c'è niente che... Ciao, sono Spartaco Io sono Giulio Bonetti Sono il suggeritore Ah, meno male, va, perché io non so manco una battuta, tu la sai... E te credo, sono suggeritore Già, allora, se non mi arrivasse il tuo suggerimento, io so fare una risata molto comunicativa Ecco, durante sta risata tu mi ripeti il suggerimento, hai capito? Però mi devi star vicino Ti sto attaccato Eh, come te chiami tu? Spartaco Sti cazzi Mi raccomando, aria da nobile, tu sei il conte Armando Duval De coglioni Lei è una donna molto capriciosa Tu entri e dici, Margherita? Ma che è una pizzeria? Capricciosa, Margherita Ma vai, vai, vai Spartaco Sti attento, l'attrice sputa come un cammello, non la sopporto più Margherita Armando Margherita Oh, Armando Spartaco Margherita Armando Spartaco Eccolo Margherita Armando Era ora La vostra vista sola Eh? La vostra vista sola Un'intervista sola Mi piace il gorgonzola Vi piace il gorgonzola? Ma cosa dite, Armando? Io sono devastato dall'amore L'amore è un perverso folletto L'amore è diverso sul letto, eh? E provoca lutti nel cuore E provoca rutti de core E presso parente ed amici? L'espresso fraterni e Parigi Alberga una terza leggenda Eh? Alberga una terza leggenda Alberta si è persa la gente Armando, parlate! Non sembra voi siate malata Non sempre vi siete lavata Sappiate che io sono un mutante Oh sì, la mia essenza muta Come il vento Vi adoro quando siete Vi adoro quando siete Così mutante e senza Con le mutande e senza Armando, dite cose deliranti Sono un verme e solitario Sono un verme e solitario Scusate, signor Conte Dici Tancella Signora Dici Tancella Dici Tancella Dici Tancella Dici Tancella E l'ho detto Dici Tancella a sta compagna vostra Ora cantate pure Cosa c'è, Susifino? C'è il Conte Duval che chiede udienza Ma c'è un equinozio Il Conte Duval So je, so me, so io No, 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 no Come no? No, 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 no No, no, no Ma Duval padre Padre Duval Duval Trova mesi di prove Buttate via Oddio, cosa dirà la critica? Padre Dov'è? A lui Padre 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 Sappiate che io sono infermo Nelle mie precisioni Sono serio e positivo Sono siero positivo Basta Evitiamo le dispute Mi è sempre stato in viso il disputar So bene di preciso So bene di preciso Con disputarvi in viso Come sputarvi in viso Udo Per questa insana passione Mio figlio trascura il lavoro I nostri terreni sono abbandonati I nostri coloni rompono nelle nostre case Io non permetto oltre Io non permetto oltre Che rompano i coloni Che rompano i coloni No, io questa non la dico E vabbè No, mi rieda lì Non la dico Che si dice Rivombrosa? Invezzuto Ezzia Ezzia? Ezzia Ezzia? Ezzia, Conte Ezzia, Conte? Lo sacrificherò No Lascerò il vostro figlio Josephine Sì Ma vaffanculo Addio, madame sta male Presto un dottore Eccomi Però che velocità Che hassle Dottore sentite se il cuore puzza Dottore sentite se... Se pulsa Siete se pulsa Ancora pulsa Ancora pulsa Dottore, ditevi tutta la verità Dottore, ditevi tutta la verità Parlate a cuor nudo Parlate a cuor nudo Che c'è? Alla tosse Tornar potessi indietro Tornar potessi... Me lo misero Indietro me lo misero Armando Morta Esalo l'anima Che vuol dire? Mori Perdonami Armando Se non conoscerai mai La dolcezza del mio... Quante lettere? Ma che deve dire? Amore Amore Sentito babbo? Sentito babbo? Non conoscerò mai La dolcezza di Margherita Non conoscerò mai La dolcezza di Margherita Che mi è ignota E a me ignota resterà Che mi ignota E mi ignota resterà È spento Abbasso la musica Questa è tua Sì Che mi è Che...